Liana, sangkederan sangtiangkaranta, tu utun kaboro' lako Ne' April, kutole batu utun kaboro' lako Ne' April, la mentama lan tangngana nene'na April. Sangkederan sangtiangkaranta, tu utun kaboro' lako Sampiara. Lanjutkan, pemirsa. Ini ada musik. La mentamaki' lan tangngana Sampiara. Sangkederan sangtiangkaranta tu utun kaboro' lako Ne' Geral. La mentamaki' lan tangngana nene'na Geral. Sangkederan sangtiangkaranta mempatu borongna lako bapa'na Silva. La mentamaki' lan tangngana bapa'na Silva. Sangkederan sangtiangkaranta tu utun metanda mali' lako mama'na Yanto. La mentamaki' lan tangngana mama'na Yanto. Denpi kutole pa sangkederan sangtiangkaranta tu utun kaboro' lako bapa'na Jeki, la mentamaki' lan tangngana bapa'na Jeki. Denpi mane kisalaki dandan tang kipatoko suke bulaan, inde sangararata ondo kaina la tanae potado katongkonanta, tabe' tarampoi dede na protokol, umpasti tolonganni. La sisonda tolambangki'. Sipamatua induk tama te lili'na panda dibolong, kikua tabe', tabukai ulang musuling karara'ta, tapataru' mae-mae tu katongkonanta, lako to inan mangka dipapatuangki'. Passakkena Puang rapa-rapa to tumampata, tontong la pasalaran lako kita massola nasang, pada moto kurre sumanga'.